akan Tuhan Allah dan Putranya dan juga Roh Suci yang ada sejak mulanya, sekarang dan selamanya, yang abadi. Amin, amin. Shalom, salam kasih dan salam damai bagi kita semua. Saudara-saudara yang penuh kasih, puji syukur hari ini berpat bersama lagi untuk mempelajari dan juga merenungkan firman Tuhan. Semoga kita semua berada dalam keadaan yang baik. Saudara-saudara, mari kita teruskan firman Tuhan ini dengan berdoa. Tuhan di syurga, terpujilah Engkau. Kami berdoa pada saat ini. Berkati kami untuk mendengar, mempelajari firman ini. Di dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara, hari ini kita akan mempelajari satu judul lagi, yaitu Anggur untuk diekspor, April 14. Di dalam Yesaya 5 ayat 4, apatah lagi yang harus diperbuat untuk kebun anggurku itu, yang belum kuperbuat kepadanya. Aku menanti supaya dihasilkannya buah anggur yang baik. Mengapa yang dihasilkannya hanya buah anggur yang asam? Saudara-saudara yang terkasih, apa arti daripada ayat firman Tuhan hari ini? Apakah saudara-saudara mempunyai ide? Kita teruskan firman Tuhan renungan. Sesiapa yang ingin menanam anggur perlu mengakui bahwa pekerjaan ini memerlukan banyak kerja dan penjagaan untuk mendapatkan hasil tuaian yang baik. Setiap musim dalam setahun dikaitkan dengan tugas-tugas tertentu dalam menanam ataupun menghasilkan anggur. Beberapa kali dalam setahun, sebagai contoh, adalah perlu untuk membajak atau menggambur tanah untuk mengudarakan tanah. Pada musim sejuk, pekerjaan membuang tunas pokok anggur tahun sebelumnya dan mengekalkan sejumlah tunas setiap pokok anggur untuk anggur menjadikan tugas pemangkasan sangat sukar. Jadi saudara-saudara, ada banyak sekali tugas-tugas yang perlu dilakukan untuk menghasilkan ladang ataupun kebun anggur yang baik. Saudara-saudara, pada musim panas, tumbuhan harus dilindungi daripada pelbagai wabak dan rumpai. Dan pada musim luruh, tempo menuai akan menyebabkan kehabisan tenaga walaupun tukang kebun yang paling berpengalaman sekalipun. Di hemisfera selatan, Chile mempunyai lebih daripada 53.000 hektar kebun anggur dengan jumlah pengeluaran 800.000 dan tan buah setiap musim. Saudara-saudara, bukankah ini merupakan satu hal yang begitu baik? Nah, firman Tuhan membandingkan penjagaan kebun anggur dengan penjagaan yang Tuhan tunjukkan kepada umatnya. Apa yang saudara-saudara paham? Apa yang saudara-saudara mengerti? Mari kita lihat. Saudara-saudara, Tuhan menjaga kita, dan juga bagaimana kalau kita punya kebun, menjaga kebun kita. Firman Tuhan berkata, aku hendak menyanyikan nyanyian tentang kekasihku. Nyanyian kekasihku tentang kebun anggurnya. Kekasihku itu mempunyai kebun anggur di lereng bukit yang subur. Ia mencangkulnya dan membuang batu-batuan dan menanaminya dengan pokok anggur pilihan. Ia mendirikan sebuah menara jaga di tengah-tengah dan menggali lubang tempat memeras anggur. Lalu dinantinya kebun anggur itu menghasilkan buah anggur yang baik, tetapi yang dihasilkannya ialah buah anggur yang asam. Yesaya 5 ayat 1 hingga 2. Kemudian dia bertanya kepada dirinya sendiri, seperti yang dinyatakan dalam ayat hari ini, apatah lagi yang harus kuperbuat untuk kebun anggurku ini, yang belum kuperbuat kepadanya. Aku menanti supaya dihasilkan buah anggur yang baik.
Mengapa dihasilkan hanya buah anggur yang asam? Yesaya 5 ayat 4. Kenapa menghasilkan buah anggur? Apakah penjagaan itu tidak terlalu bagus? Kita teruskan firman Tuhan ini. Bolehkah Anda bayangkan kekecewaan besar dalam mencari buah-buahan yang busuk setelah melakukan segala yang diperlukan untuk menghasilkan penuaian yang sangat baik? Coba kita bayangkan bersama-sama kalau ini terjadi kepada kita. Kebun anggur ialah umat Tuhan. Pernahkah Anda terpikir apakah jenis buah yang Tuhan harapkan daripada kebun anggur ini? Pastinya apa? Buah yang baik. Saudara-saudara, akankah ada buah roh seperti kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, dan penguasaan diri? Galatia 5 ayat 22-23. Akankah ini ada di dalam diri kita? Kalau Tuhan yang menjaga diri kita, sudah tentu, walau bagaimanapun, terdapat juga buah yang kadang-kadang terlepas pandang, dan buah-buah ini adalah yang disebut dalam perumpamaan kebun anggur. Buah-buah ini ialah penghakiman yang adil dan saksama. Tuhan mengharapkan penghakiman yang adil dan saksama, namun sebaliknya yang berlaku, dia mendapati kehambaan, pembunuhan, dan kejahatan. Dia mengharapkan keadilan dan mendapati tangisan, seksaan, dan kesakitan. Yesaya 5 ayat 7. Jadi saudara-saudara, bagaimana kalau Tuhan menjaga kita dengan baik? Terkadang bukan Tuhan yang mengambil kesalahan, tetapi manusia yang membuatkan kesalahan. Keadilan dan kebenaran ialah prinsip yang mengekalkan takhta Tuhan. Bersama dengan kasih dan belas kasihan, Dia mengharapkan buah-buah ini dalam hidup Anda dan dalam hidup saya juga. Adakah Dia akan menemui buah-buah tersebut? Saudara-saudara, adakah ada di dalam hidup kita buah-buah roh? Tanyakan ini dalam kehidupan kita. Mari berdoa. Tuhan di surga, puji syukur kami dengan firman hari ini memberi nasihat bahwa kami harus memiliki buah-buah roh dalam kehidupan kami. Terima kasih di dalam nama Yesus. Amin. Muliakan